no nugui tongkhana o koidino je khoroksa Tripurajwk wngwi tini thoruk bosongni chwlabai bahai khari thangwi mankana bahai ke mela gurwi tongwi mankana ang nisibo nugo tini jekono jaga mela hoite nini bikini hoite jekono jaga thangka hingke jesa kwbano masa masa Tripurajwk Bwrwi joto borok no saya Tripurajwk Bwrwi joto borok no saya nakadi masa eka masa jesa kwbano wansa chwlabai yakrom laijak ba bikini nalaijak ba mela berajak abo hai kwbang kok jaga no nugo ang haifano abo hai kwbang kok jaga no nugo phiaba borok nijini chini Tripurasani mwkhang no bahai ke sogwi tong boma hai ke sogwi tong borok borok no siya oitu borok rang puisa no tini naisigwi tini o wansa rok no hamjago oitu borok je ang wansa bai thangka hingke ang ulo tamo wngnai ang bahai ke satukjaknai borok tini abo hai rok uansukya tini chini somaj bwswk sidrai tong tini nugui tongkhana norok video ni screen no tini khoroksa Tripurajwk wngwi mela beraina thangmani tini thoruk bosongwi tongwi thoruk bosong hwnkhe to wansa bosong nungwi thango hwnkhe tini thoruk bosongwi tongwi tini manjak kha Tripurasa rok bai no tabuk agini hengya chini Tripurasa chwlarokbo ba chini youth Tripurasa rok obo hai rok no nugui tei soijo soiliya nung je jaga phano manjakha nung ah jaga ni saprang rangnai tini bujagwi thapra rwjagwi tini swngjakha o bwrwi bo o chwla bo hwnkhe tini borok jor khai swngkha chini o je romnai rok chini takhuk bukhuk tong borok jor khai swngkha nung o chwla no chwla bai kaijaknai da hinui tini phiya bwrwi chwla bai kaijaknai siya phiya mela beraioi festival khangwi festival beraitwrwi tongtok chatok tonglaitirwi tang sana nai tong abono nijibo buji tongkhana abo hai rok wngwile tongo oitu tini joborjosti swngjakmani kaijaknai da mase kaijaknai khe soitiya hwnkhe abo kaisa tamo hinui sanai phiyaba yang chwla hwnkhe kaijaknani hinui sai tongo phiya bwrwi khe kaijaknani soya tini thapra rwjagwi swngjakha rwjagwi thapra rwjak chini rwjagwi mwkhang mukhung khanga khungo chagwi thangkha tubuse mwkhang bihiya khaiwi tini kok sai tongo tubuse chini Tripurajwk Bwrwi baksa mo hai rok no nugui tongo satukjakmani nugui tongo buini bosongni borok bai kaijakhe tubuse borok abo hai rok no bujiya Tripurasa somaj no belai kheno nosto khai tongo hwnkhe chini borok buphuro tei kuchugo kai manchilai tei Tripurasa buphuro tei sinijak manchilai tini Tripurajwk wngkhe Tripurasa wngkhe tini bo buini bosong bai tongwi chawi kaijagwi buini bosongo se buini bosong no erwi tonjiu hwnkhe chini Tripurasa tei buphuro ersinai abo belai kheno uana machine chakok hwnkhe ang tabuk ma sanaikya ang je niji nungmani ang swkango matarbari o thangmani kaisa kaam nangui office o matarbari bai ekdum nangjakmo Udipur phaising ta Udipur o ta aro tamo wngkha borok no naimani je matarbari borok berai tonglaio paat nai tonglaio hwnkhe aro thanglaimani wngna chongmo moto yang bwrwi khe belai mask thupjak hwnkhe ayang chwla khe belai wansa buini bosongni borok ta khosai kologma khai hai sitrama kala pathra hwnkhe abo hai borok no se tini yang bwrwi khe naithokma ekdum sak kuphur khaiwi hwnkhe abo hai borok rok no se tini logi logi swi haikhe thari tongo yang bwrwi bo tamo mask thupjak bukhuk chupano tiya do asukhe chalak siwjata chini Tripurasa chwla rok nugui borok no jolijak yang tikhe asuk chalaka haikhe thango hwnkhe nung tamo sanaiba diba hwnkhe je tabo ang o video ni bisingtwi ang obono sana naio jekono jagao jodi nung chini Tripurasa rok no chini Tripurasa sikla sikli rok no ang kokma kwchak rok o video ni bisingtwi jekono mela hoite jekono program hoite jekono paat hoite jodi no nung buini bosongni borok bai tongwi tongmani
ba himlaijak beraijak tongmano nung nugui tongkha hingkhe a borokno jor joborjosti khaiui borokno sengna nango ba sasti rwna nango borokno buna nango bui sengna nango abo hai borokno tini sini o takhukjong khaimani abo belai kaham samung khlaikha hinui ang tini khao chongo tini borokno mohaika saya tongkha borok tebo wngui thangnai tebo borok bobisoro tebo borok swrwngui thangnai tabo omo hai video rok asuk rui tongo youtube social media o rui tongo tubusa borok mohaike manai kiriya laisiya tubusa borok wngui tongkha hingkhe social media o manjakya social media omo hairokni kokti sajakya rok tai onyo borok rok bwswk swk kwbangma wngui tongkha lakh lakh tabuk buini bosokni borok bai hamjagui tongo hingkhe je ang tabuk swk jora khanaiyago je tipra sachwla buini bosokni bwrwi nawi tongo hinui rok ang kwla khanaiyago ani khunjo tabuk swk jora sokpaiyago phiya tamo neme khe Tripurajwk Bwrwi buini bosokni borok bai kaisago obo hai mangse mangpili sokpaio hingkhe ang tei tamo sasinai norok nijibo nainaijago video no ang rirwano kaham hamya norok tam hinui o borok rokni bagui comment khlainai comment khaidi tai ani kok samani chaya rok tongkhe ang norokni thani yakjur khaijao nakari rijak hinui ang achak sabui mathakana tai tomungno norok chajagui tongkha o video o like share subscribe comment khlai redi hambai Manaja, Tanaya, Manu, Tanaya. Tongri. Wasa baik. Tongri. Tuma karoni naya dosa ha. Teman naya sare. Teman naya. Kenal lah. Hei, nuna nyala. Siok dia. Siok. Nora hamzagi tonglai nabla. Hamzagi tolo bobi thang nabla mela tela nai nabla. Hamzagi tolo mela ra thang nabla. 90 Kayaknya mela terus masalah lah. Mela pro musakhale no. Ta musaro. Mia pro selawa gulai tau. Musaro. Mia pro ta selawa dulu. Kini wo chomde mang ni khawoi. Je mela chi. Betum je thangman hotem. Je betum samne mela kai chi baduya. Mela kai chimun baduya. Sana jati na saya. Sana jati na saya anta buri kan ke bulana saya. Apa masin kesang apa? Asale. Oi tongre. Tongrari. Tak malah. Kok sungai kok jawab yang telah budakan pancang tong. Tik है सारे नु हानो गुबुन सावनी ने बुस्था से का तोंखला जीवन उंगला है अमनी ने सरकारी आदोला जाय म पाब्लिक से नु जेसो बाकार सना आसन बुरना से सेतक सारे नु काखन बासिने का है जे बुजां मला थांको ते फिन खरेन पांचास बाकार साइ तों के Bukan gor jaga bol itu surjaya khoble. Botani to bor jaga bubai thuma. Tulu kine amra ki mone korse na kita. Botani ko bor samay am. Sana gina saya sala. Sana gina saya. Saya na. Tar mane nung saya dakila. Tongre.